Pamiarsa, Désa Subaya ngaptiang majeng Pemkab Bangli, mangdané nyiagayang fasilitas layanan transportasi makadi Damri majeng siswa SMP ring Désa Subaya. Santukan siswa muatang margi kantos 8 kilometer nuju SMP Negeri 7 Kintamani. Bilih-bilih durung wénten transportasi umum, dadosnya akéh siswa nganggé sepéda motor nuju sekolah. Perbekel Subaya I Nyoman Diantara maosang, kawéntenan anak alit ring Subaya sané masekolah ring SMP 7 Kintamani kauningin akéh, makatah 20 diri. Dané maosang akéh siswa inucap sané ngranjing ka sekolah nganggé sepéda motor. Dané ngawewehin naenin ngusulang majeng Pemkab Bangli, mangdané nyiagayang ayahan transportasi makadi Damri majeng siswa ring désa inucap. Usulan inucap sampun katur majeng Disdikpora ring warsané lintang. Tetujonnyané, wantah antuk mastikayang keselamatan siswa ring désanipun, tios nambakin siswa putus sekolah sangkaning ngarepin pikobet transportasi. Yéning ayahan Damri majeng anak alit sampun kasiagayang, majanten sampun becik pamarginnyané nuju sekolah, yadiastun sasih saba, ipun kantun sida ngranjing ka sekolah. Paiketan dané ngaptiang, pemerintah kabupaten prasida nyiagayang ayahan transportasi Damri majeng siswa ring désanipun, sakadi sané kasiagayang majeng siswa ring Désa Trunyan. Dayu Suarina, Bali Post, nguningayang.